Нинҷе-нинҷе кӱн изере Асхыс аймаандағы Калинин аалда иртен кииннің соғы 35 градустаң тӧбін тур парир. Школа 10 паза 11 класстардағы ла ӱгренҷілер чӧрчелер. Пасталығ паза ортын класстардағы олғаннар ибде одырчалар. Че ӱгредіг тохтадылбинча. Ӱгретчілер кӱннің 9-ха килчелер. Эн класста кем дее уроктарны телефон, а кем дее интернет пастыра иртірче. Ікінҷі класста ӱгренҷілер сӧс пӱдізін ӱзӱрчелер. Кӧбізін мин хайығ салчам ол палаларға, кемге сидік ӱгренерге. Аннаңар телефон пастыра мин іҷе-пабалардаң кӧбізін чоохтасчам, оларға методика саринаң рекомендация пирчем. Ӱзінҷі класста тізең музыка урогы азах миитке чит парир. Анда саңнардаңар, оларның пӱдізінеңер паза сіліг ӱннерінеңер уғаа хынығ чоох парды. Че урокта прай пала полбады. Ӱгретчінің тізең пу киректі тӱзетчең оңдайы сағам чоғыл. Прай олғаннардаң тоғынҷаң оңдай чоғыл. Нименең ол сылтағ полча? Ол прай палаларның интернет ибде чоғыл. Хайзының даже компьютер чоғыл. Вот 12 паланың пар, алты паланың чоғыл. Алты палалар уже килселер, соона халып одырчалар. Ну, олар пеер школазар килзелер, мин оларнаң тоғынарым мында, школада. Читіп алабыс. Чир-чайаанның кӱзі улуғ, ағаа тоғыр турыс полбассың. Синоптиктернің искіриинең, ачығ соохтар пу неделя тооза турғадағ. Анаң на сала чылып пастир. Ӱгредіг киреенде ол-пу тудығлар полчатханы андағ ла улуғ хорғыстығ ниме нимес. Иң пастағызын паланың хазығы. Иң орында паланың хазығы. Анаң сағынчам, пірее хайди піс аны тобырарбыс. Тасхар 30 градус соох полза, паза анаң даа тың соохталза, пасталығ класстар школа чӧрбинче. 35-ке чит парза, 1, 9 класстағылар ӱгренминче, 40 градус полза, 10, 11 класстағылар ідӧк ибдең сыхпинчалар. Ӱгретчілер іҷе-пабаларға прай пу нимені хайығда тударға айланчалар.